maghihingap sin igliliwan, di bakagudman sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man sa dughan, tatanggapon ko ang ngatanan, kay siguro ini kabalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mula kinikitan, pagpirok sang mata mababas ang tanan. Ang kaminaw iiluban kung ako ibabayaan, diri ko hinangalitan ang natong ginagihan. Bisan ano ang dangatan, di maghihingap sin igliliwan, di bakagudman sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man sa dughan, tatanggapon ko ang ngatanan, kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mula kinikitan, pagpirok sang mata nababas ang tanan. Hingyap ko inup ko, makaupod ka otro. Hingyap ko inup ko, kabalikan mo ako. Hingyap ko inup ko, nga ko na ibagbabago. Hingyap ko inup ko, makaupod ka otro. Hingyap ko inup ko, kabalikan mo ako. Hingyap ko inup ko, nga ko na ibagbabago. May daag istorya san pili nga pantiobra, kung ako mani matira, sinisipasang sikik kinupos nit gustuda. Ako inahihipausa, kay bali at naguniya igin susuka. Pamansag to na hangkop, din papadayaw pa ang pili niya nga pantiobra. Nano ka daw lang nga klase sinasawa, listo ka lang kung ako inaintriga. Pamanagkukun may da, iginahatag kula, sige na, hala na, pakis pa. Nano ka daw lang nga klase sinasawa, listo ka lang kung ako inaintriga. Pamanagkukun may da, iginahatag kula, sige na, hala na, pakis pa. Yahoo! Cha-cha! Dira pa! Cha-cha pa! Yahoo! Cha-cha! Dira pa! Cha-cha pa! Ako masurinder sa ako commander, bisa mag-in-order, pili nga underwear. Ako masurinder sa ako commander, bisa mag-in-order, pili
nga underwear, pili nga underwear. Yahoo! Cha-cha! Hirap pa, cha-cha pa. Ako masurinder sa ako commander, sa ako commander. Bisa mag-in-order, pili nga underwear, pili nga underwear. Ako masurinder sa ako commander, sa ako commander. Bisa mag-in-order, pili nga underwear, pili nga underwear. Yahoo! Cha-cha! Hirap ba?